Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janganlah kita mengolok-olok orang yang berzikir. Berzikir mendekatkan diri seseorang hamba kepada Allah. Di dalam masalah furu', janganlah kita mudah bersikap kasar dan zalim terhadap pihak lain dalam perkara khilaf yang kita tidak setujui. Misalnya mengenai isu zikir dengan lafaz dia yang digunakan oleh ahli sufi, ahli tasawuf dan ahli ma'rifat. Yang perlu diketahui bahwa lafaz berkenaan daripada sudut tata bahasa adalah termasuk dalam bab kata ganti nama diri, dan ia di sisi ahli sufi merujuk kepada zat Allah subhanahu wa ta'ala. Justru apabila kita mendengar orang berzikir dengan lafaz maka yang dirujukkan adalah tidak lain hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata. Dengan mengetepikan terlebih dahulu khilaf ulama mengenai ini, perbuatan mengolok-olok orang yang berzikir dengan lafaz tersebut seperti mengajukan dengan isyarat emosi, sedih, mengolok-olok misalnya seperti itu, sama atau juga secara sadar atau tidak, adalah perbuatan yang dikhawatirkan dapat mengolok-olok Allah subhanahu wa ta'ala, dan orang yang melakukannya wajib memohon ampun kepadanya. Berzikir kepada Allah dengan lafaz tersebut meskipun tidak warid amalannya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu adalah suatu ijtihad muktabar berdasarkan dalil Al-Quran yang cukup banyak, dan lafaz tersebut didapati sering mengiringi sifatnya. Di antaranya firman Allah subhanahu wa ta'ala, dan Tuhan kamu ialah Tuhan yang Maha Esa, tiada Tuhan yang berhak disembah selain Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Surah Al-Baqarah ayat 163. Kemudian firman-Nya lagi, dialah Tuhanku, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, padanya lah aku berserah diri dan kepadanya lah tempat kembaliku. Surah Ar-Ra'd ayat 30. Kemudian firman-Nya lagi, katakanlah hanya saja Dialah saja Tuhan yang Maha Esa. Surah Al-An'am ayat 19. Perlu dipahami, sesuatu perkara yang tidak ditemukan di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam perlu kita rujuk kepada ijtihad mereka yang memiliki keahlian khusus dan mampu mengeluarkan istimbat daripada Al-Quran dan Sunnah, sebagaimana kaidah mansyur diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu. Tokoh besar tafsir Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatih Al-Ghaib menyatakan terdapat 3 nama yang berhasil bagi Allah dengan sebab kata ganti nama, yaitu ana atau aku, kemudian anta atau engkau, dan hu atau dia. Kemudian hanya lafaz dia saja yang digunakan oleh ahli sufi sebagai bagian amalan zikir mereka, karena mempunyai berbagai rahasia dan perasaan rohani yang cukup luar biasa. Di dalam tafsirnya Imam Fakhruddin Ar-Razi menyebutkan 11 rahasia dan manfaat daripada zikir tersebut. Di antaranya, ia menunjukkan rasa amat rendah diri orang yang menyebutnya, dan ia juga satu ikrar bahwa selain Allah subhanahu wa ta'ala adalah tidak kekal dan binasa, dan juga fana. Zikir ini mampu membawa seseorang benar-benar mengenal Allah dan hanya mengingatnya semata-mata tanpa bercampur dengan ingatan yang lain. Ia juga dapat dianggap zikir yang paling agung, al-azam al-azkar, karena bersih daripada sebarang bentuk permintaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini amat selaras dengan apa yang dinyatakan di dalam 2 hadis qudsi berikut. Yang pertama, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, aku di sisi sangkaan hambaku terhadapku, dan aku bersamanya sekiranya dia mengingatku, maka sekiranya dia mengingatiku dalam dirinya, aku juga akan mengingatnya di dalam diriku. Sekiranya dia mengingatku dalam satu kumpulan, aku juga akan mengingatnya dalam kumpulan yang lebih baik daripada mereka.
riwayat Bukhari dan Muslim. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, sesuatu yang disibukkan oleh mengingatku daripada mengajukan permintaan kepadaku, niscaya aku akan berikan kepadanya lebih baik daripada apa yang aku berikan kepada orang-orang yang meminta. Riwayat Al-Bukhari dalam tarikhnya, Al-Bazzar dalam musnadnya, dan At-Tabrani dalam Ad-Du'a hadis hasan. Demikian ringkasan sebagian pencerahan yang disebutkan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi. Beliau turut membawakan dalil Al-Quran, yaitu firman Allah, dan janganlah engkau menyembah Tuhan yang lain bersama-sama Allah. Tiada Tuhan melainkan Dia. Tiap-tiap sesuatu akan binasa melainkan Zatnya. Surah Al-Qasas ayat 88. Kemudian dia berkata, maka dia menyebutkan kata-katanya, melainkan Dia. Selepas kata-katanya tiada Tuhan, yang jelas membuktikan bahwa puncak tauhid itu adalah kalimah ini, yaitu Hu. Al-Hafiz Ibnu Hajar dalam kitab Fathih Al-Bari ketika menyebutkan sejumlah pandangan ulama tentang hakikat Ismu Al-Azam, nama Allah yang paling agung, berkata, pertama, Ismul Azam ialah Hu, yang dinukilkan oleh Fakhruddin Ar-Razi daripada setengah ahli kasab. Beliau berhujjah bahwa siapa yang ingin mengungkapkan kalam yang penuh dengan ta'zim di hadapan seseorang, dia tidak akan berkata kepadanya, engkau berkata demikian. Sebaliknya dia akan berkata, beliau berkata, karena menjaga adab dengannya. Sebagai ulama yang tinggi disiplin ilmu dan adabnya, Al-Hafiz Ibnu Hajar menukilkan pandangan ini tanpa sedikit pun mengkritiknya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.